Hey, Ella. Ella. What you doing? Yeah. What's up, killer? Ella. Emma. Charlie. Alexander. Pandora. Zoni. I know you know his name a little bit. Zoni. Punk ass. Try to whistle at him. Zoni. I know he's gonna look. He's gonna look about. He's not listening, Charlie. Get his attention. Charlie. You hear me? Charlie. My nigga knows, honey. Emma. I know you know too. Emma. Panda. Ella. I know you know. These other niggas are slow, huh? Ella. Good job. Ella. Panda. Panda. Charlie. Yeah. Let me see something. Emma. Distracted. Zoni. You paying attention now? Zoni. You paying attention now? You ain't distracted by the water bottle? Zoni. Okay. Tell him what's up. What's up, boy? What's up, Zoni? What's up? Yeah, what's up? Zoni. What's up? Zoni. Zoni, put your tongue in your mouth. Zoni. Pandora. Ooh, okay. You paying attention too, huh? Pandora. Life on the road with 8 bullies, man. Charlie. Sit. Charlie. Come on, end the camera off. Charlie. Sit. Good boy. Up. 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 Up.